Hello friends, Hasteni Jobs YouTube channel o norok jotono lamsogo. Phaidi hwnkhe chwng tini 21 December 2023 tarigo GRBT Group D interview o toma toma question khaijak kha nailainai. Friends, norok Hasteni Jobs YouTube channel no subscribe khlaiya kho hwnkhe subscribe khlaini support khaidi tei norok kwtal kwtal job ni notification nugwi mannai. Phaidi hwnkhe chwng 21 December 2023 tarigo toma toma question khaijak kha nailainai. Swkango question khaijakha, "Ekti bari dhatur nam bolun" hinwi. Erpore question khaijakha, "Prithibir brihottomo nodir nam ki?" hinwi. Question ni logeo answer rijak tongo. Norok PDF no video ni description o thani download khai nadi. Erpore question khaijakha, "Tripurate koiti railway station ase?" hinwi. Erpore question khaijakha, "Sourojogoter sobcheye boro grohor nam ki?" hinwi. Erpore question khaijakha, "TTAADC er chairman ke silen?" hinwi. Erpore question khaijakha, "Tripura bortomane koiti university ase?" hinwi. Erpore question khaijakha, "Tripura Legislative Assembly er chief ke?" hinwi. Question khaijakha, "Tripura Rajya Sabha songsod ke?" hinwi. Erpore question khaijakha, "Agartala Airport er nam ki?" hinwi. Erpore question khaijakha, "Dharmanagar kon nodir tire obosthito?" hinwi. Question ni logeo answer rijak tongo. "Tripura rajyer prothom Bidhan Sabha kobe gothito hoy?" hinwi question khaijakha. Erpore question khaijakha, "Tripura prothom Ancholik Porishoder chairman ke silen?" hinwi. Hwnkhe friends, omo wngkha 21 December 2023 tarigo swngjakmani question GRBT Group D interview o. O PDF no ang video ni description o rwnai tei norok omo hai kwtal kwtal job ni notification naina bagwi Hasteni Jobs YouTube channel no subscribe khlaina support khaidi tei norok kwtal kwtal job ni notification nugwi mannai.